Kolombai ka tawte buksong tini ang norong ni Dipok Entertainment YouTube channel tawte buksong tini norong thani kisa kok sakai na bagai faika tawte buksong tabuk je Tripurani forestry nugui je Tripura kobangma somosyar no tui norong thani ang kaisa video tubi faika tawte buksong belai hatung jangai o wana ma singsa tabuk kahamkok butongo tawte buksong sini minister forest minister sir onemes eberma songbu hati kota loklugri tomani kobangma burironi bagri tak jangai ro nog rogrinan ni samani belai khaino bukha tokthokjak asrambari area o nini champawar ps khopjak tulasiko tikhai aini borono belai khai ha bosari mani belai khano tongthogu obai kogrok na tai belai chau obo haino sini sir biswajit debarma doctor nei bobo samung khai tongu ti prasani bagui belai khano kaham tawte buksong wamo borok ano phone khai koikha doctor biswajit debarma ni phone number ready ba sinango raima beli tumasora area rogo monu aside rogo thangoi malaina bagui aini borok kobama ano phone khai call khai saka kai Dr. Biswajit ani video nugui tong hakai aing rogo thangui malaina ninthu aing ni borok bai aing rogo kaisa je kuno te prachar ni bagoi hamkrai ni bagoi samung kisa khlairi di belai chanai te kaisa video nugmani songabono unai lainai sini Dr. Biswajit je chamani bazar hati katal lokhulok rinai abisingo college school lokhulok nai te 1000 family nogrok rinai a jaga nogrok tangoi para katal khai rinai obo hairok kok samani tui belai khain khat tongthokjak Tawte busong sungsiang pila o video kisa nai grano abun pore sengkel paita kotte kisa kok sawan. Kolombai ka tini seng nalkata bisio paisok paika gai kebangma program tini 7ta program gai mo tini 5 number program 4 number program te 3ta sini program tongkho gai joto sal burum no seng update dimaya sini belai busy tongo Ingke no update nani belai chaitok tongo ingke tini sengoro nalkata bisi phaimani koksap kokthum jeng panda khlaika ingke oroni bororong no phai jeng nukha bongni kobangma problem rok bongni chaya sugya bahai suk mannai bahai samung khlaimana borok koksap laika nge seng buskangni yapri tam khlainai borok babo kok salaika ingke tirpa hasini joto lukorongno koyo joto no thanchani maribo matonglainai jeng thancha matongnai jengni buini bosongni yoknan hingkai sini kaisano lama jeng thancha ma himlainai tei kubuni bosongni bai tuljak tei duljak je hapang tongmani aroni kagoi jeng sini bisingono tei dulnan bagai jeng hapang ma sanamnai hingga hapang sanamnani bagai jeng je curriculum nangmani jeng joto curriculum ma khainai kaisa subject-nani gobangma hamkrai nok jeng ma sanamnai hamkrai haban nok jeta department english bai hinjago amaro jeng tei dului ma thangnai gai jeng obco jodi no sini samungni hilik mani ba samungni bethep samung je tei duljak mani gobangai thangka ba kaham pai motamoti jaga sogoika hilika hingka purusang India ni hapang tei dulnai prime minister rok bai montri kotorok bai jeng malainai bahai tamung step nanai ge jeng hapang khanani bukhago je approval nangmani amorno tei bo jeng bongni thani jeta articles tongmani aboni tei borok bai kok salaijaknai kon sini gotai abon salai phano kotorku Ingkai sini bising seng sekang tei dula nangranai. Sini bising seng sekang tei duli complete dengman porese seng abono punuktai eba satai eba approval ni santani thana nago. Ingkawan bagino seng balaikeno sinani nukna nangnai, balaikeno serungna nangnai, balaikeno kutukai wansona nangnai, janjani samung asuk thayo janjani samuno kahamkai khlainya nangnai. Ingkai Tripurani joto intellectual ja je borok sionu nei sagno wansok tongnai borok no angkoyo ani sianu ge jaga norok ano yak tei tudi ani kaislema jaga norok ano yak romoi aroni tikhlai di amo haike norok no bokoyo bo jaga tamo na bo jaga ni kerong ni sep nang a jaga ro bo norok ano tui duldi tei rang puisa thang him khainani borok bai malai ni service khaikani bo gobangma jengjal gobangma problem
Inka amorok bo norok jot toni subasu nango norok ano subasu khaidi haikaise ani borok no ang hapung hatai ni jingsaja jaga tiklainani dungur beseni borok no jingsa jaga tiklainani borok no baniya khainani sep sabrinani borok no thana himnani sep sabrinani borok hamya klaijak masaya manangya no sarina kharinani sep sab khlainani pregnant borok sakhamnago thanglai su khaimiya aboni bagai malkhung nangkhai malkhung rnani thanghim khainani tui dunglan bagai borok rnani kami hamkrai habano rnani serai bosarok no porinani kwrui porinani lekha khalainani bagai sepsap kwrengkai school nok lekha nok khlainani sepsapnani tei masaya manungya borok no masarinani teini pension nukana sini Dr. Biswajit Debrahma bo busukai tiprasani bagoi khas rangoi samung khlai tongkha gawa haikai judino chinti prasarok o jaga bu chugyarok chukjakha kai oba haikai hati ketal para ketal school college ketal manbai kai abo belaino sini tiprasani bagoi kaham khoborsi kai bohai rono busung support khailen lago te bini kok thai rono bu sanan namosung haikai tabuk joto minister MLA tongai sini tirprawo sini tiprasani kungbarani kok sawu je sini kungbara MLA tongai tiprasa tongai AM nini MDC rok jotono janjan area elaka rogonrok jotono oba haikai tubadi dukan rok disani ব্যবসা khainani oba hairok phanu khlaidi jamansa khlaidi janjan elaka rok haikai belain chawo tabo sini forest mantri onemes sar bu bini samung khaitong bini asram bari area oba haino sini sukla soran no te song bu borok bu bing area rok khaikai belai chawo oba haikai no telemura area rok sar bikas babu song yang go bu khaikai lai chawo jotono oba haikai sar thari samung khaikai tei already biseke to sar simna area to khlaijagin tongo oba haikai no joto area wono chinti prasarok ogui phaikai belai no chanai ang obono kok kosar mung tongnai tei chinti prasarono je drugs anai rono drugs rok chaya tikai awareness rok khlai roi jesa jaga phano involve khai khela dola rok khlai roi oni khai belain chanai bazar hati ব্যবসা বাণিজ্য oba haikai no borno jekono kamo bisi khai toni khakai chini borok tekisia busango aguk manan ne anga sakhayo ei tei je samung khai toman tabu hamno nukjago truk kaham no hini sasinai ang haime to hini saya je mansa jratin khailain tongo sarkar bu khayo public bu khayo kai public lok ton sarkar no bu milui support khaino samung khai kai belai chanai ne anga sakayo hakai norok o video no je mansa share khai jot to lukurong phunuk nan bagai chai tok di paithoga angosung sanai norok chubai tongai rono support khai logirity tei ano bu norok support khai tongmani ano logiri tongmani omens rogon rok kaham simani obangma borok aboni bagai norok jot tonono khulomu yafaru tini republic day jot tonono haina hayani kha kaham tei chibai roi norok jot tono kaham tongri susu tongri hini tini bagai jot tonono khulum bai kha